o Caersalem Gorseinon atoch chi heno, a gobeithio bydd popeth yn mynd yn iawn. Heno, so wedi pregethu'n Gymraeg o blaen, so heno yw'r tro gyntaf i pregethu'n Gymraeg. Ond darllenes i biwgraffiad Dr Martin Lloyd-Jones, yr un gyntaf fi'n credu oedd le oedd e'n obsessed bach gyda safon iaith Gymraeg. Oedd e'n teimlo bod iaith Gymraeg ddim digon da i bregethu'n Gymraeg. A wedyn cyrraeddodd e bwynt le oedd e'n teimlo fel, mwyn sili nawr, sim ots am roi ambell i gair Saesneg mewn. So falle gewch chi ambell i gair Saesneg heno, ond gawn ni weld sy'n mynd. So gobeithio bydd e'n mynd yn iawn. So gawn ni ddechrau trwy gair o weddi cyn canu yn gair gyntaf gyda'n gilydd. O Dduw, diolch i ti bod ni'n gallu dod at yn gilydd heno fan hyn. Ni'n gofyn i ti ddod yn ein plith. Ni ddim yn moyn jyst cwrdd a fan hyn, jyst pobl yn dod at ei gilydd a clywed rhyw berson yn siarad. Ni'n moyn i ti ddod a presynoli dy hun yn canol y lle fan hyn. Ni'n moyn dod i nabod ti'n well. Ni'n moyn cwrdd a gyda ti heno. So please, dere yma heno gyda dy ysbryd glân a siarad gyda ni, newidiau ni a bendithiau ni. Ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist o fab. Amen. Felly, nawn ni ddechrau trwy canu yn emyn gyntaf o cenwch fawl i'r arglwydd y ddeiar fawr i gyd. Mae'n darlleniad heno yn dod o Efengyl Matthew, pennod 27, adnodau 1 i 10. So Matthew 27. Pan ddaeth yn ddydd, cynllwyniodd yr holl brif offeiriaid a henuriaid y bobl yn erbyn Iesu i'w roi i farwolaeth. Rwy masant ef am 10 ymaith a'i drosglwyddo i Pilate yr aglaw. Yna, pan welodd Judas ei fradychwr fod Iesu wedi ei gondemnio, bu'n edifar ganddo ac aeth ar 10 darn arian ar 20 yn ôl at y prif offeiriaid a'r henuriaid. Dywedodd, pechais trwy fradychu dyn di-eog. Beth yw hynny i ni, medden twy? Ryngo ti a hynny? A thaflodd Judas yr arian i lawr yn y deml ac ymadael. Aeth ymaith ac fe'i crogodd ei hun. Wedi iddynt dderbyn yr arian, dywedodd y prif offeiriaid, nid yw'n gyfreithlon ei roi yn rysorfa'r deml, gan mai pris gwaed ydyw. Ac wedi ymgynghori, prynhasant faes y crochennydd ar arian, fel mynwent i ddieithriaid. Dyna pam y gelwir y maes hwnnw hyd heddiw yn faes y gwaed. Felly y cyflawnwyd y gair a lefarwyd trwy Jeremeia'r proffwyd. Cymerasant y 10 darn arian ar 20
Pris y sawl y roddodd rai o blant Israel bris arno, a'i gwario i brynu maes y crochennydd, fel y gorchmynodd yr arglwydd i mi. Gan i weddio gyda'n gilydd. O Dad, diolchwn i ti dy fod ti wedi gwneud y ffordd yn bosib i bechaduriaid fel ni i ddod i dy bresenoldeb di. Ni'n diolch am y fraint bod ni'n gallu siarad gyda ti, y Duw byw. Ni'n diolch am ddanfon yr arglwydd Iesu i'r byd, i gymryd ein pechodau arno ei hun. Ni'n diolch i ti, arglwydd Iesu, am fynd i groes Calfaria a cymryd y gosb am ein pechodau. Dydyn ni ddim yn cyfarfod heno i glywed person yn siarad. Ni ddim eisiau mynd trwy'r motions heno. Ni wedi dod at ein gilydd heno mwyn clywed wrtho ti. Please helpa fi bregethu'n glir heno. Please helpa ni wrando, ro calonau ni wrando. Please helpa ni glywed dy lais. Please agor ein llyged fel bod yn gallu gweld gweledigaeth clir o Iesu yn marw ar ei groes dros ein pechodau ni. Please newidia ni heno wrth i ni ddod o dan dy air pwerus. Ni'n diolch i ti bod gyda ni Beibl yn yr iaith Gymraeg, bod ni'n gallu darllen, bod ni'n gallu deall. Ni'n diolch am dy dystiolaeth trwy'r capel hyn yn Llwyn Hendi dros y blynydde. Ni'n diolch i ti am gweinidogaeth ffyddlon John Treharn fan hyn. Please dechrau ar rhywbeth yn y capel hyn fan hyn, yn yr ardal hyn. Rhywbeth bydd yn traws newid y gymuned. Traws newid y gymuned fan hyn yn Llwyn Hendi, a draws Llanelli ac a draws Cymru. Ni'n diolch i ti am y pethau ti wedi wneud yn y gorffennol, ond o Dduw, ni'n edrych mlaen am y dyddiau na to, i dy weld ti yn symud unwaith eto, ac yn agor llyged, ac yn agor calonnau pobl sy'n mor galed yn derbyn di. Ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist y Fab, oherwydd mae e'n heiddi holl trysorau ei ddioddefaint. Da ni'n gwyddio bydd e'n cael rheina yn enw Iesu Grist. Amen. So cyn dod at y gair, Matthew 27, ni'n mynd i ganu ein ail emyn. Dyma, fi sydd dewis un. Ges i ddewis cwpl o emynau, a classics chi'n cael wrtho fi, so dyma gariad fel y moroedd am emyn, i fe. So newn ni ganu hwn gyda'n gilydd.
So tro cyntaf nes i bregethu, sawl blynedd yn ôl nawr, o'n i wedi paratoi, Ecclesiastes oedd y testyn, o'n i wedi paratoi i y bregaeth, a nes i ofyn wrth dad, ydw i'n gallu ymarfer gyda ti? So oedd e, ffain. So aethon ni mewn i stafell fyw, a o'n i wedi dechrau mynd trwy'r bregaeth, edryches i lan, oedd e'n cysgu, o'n i fel, hang on nawr. Oedd e'n chwyrnu yn yr armchair yna, oedd e'n cysgu'n braf. O, i fod yn deg iddo, oedd e jyst i cael lot o fwyd, a mae'n dechrau mynd yn hen nawr, ond fan'na oedd e'n cysgu. So gobeithio nawr, byddai'n mynd i gysgu dy fi heno fan hyn nawr. Mae Evan dy fi adre yn 5 pod nawr, a pan ni'n mynd mas geir cwrdd yn yr hwyr, beth mae'n dechrau'n neud yn ddiweddar yw, unwaith mae'r pregaeth yn dechrau, mae bant yn cysgu. Weithiau, hyn o'r cyn mae'r pregaeth yn dechrau, mae'n cysgu, mae'n gallu fod yn dwy yn y noswaith, ydw e? So gobeithio ddim yn hala neb i gysgu fan hyn nawr heno. So, ar ôl i Macbeth, ladd Duncan yn drama enwog Shakespeare, mae'n meddwl am y blaned neifion fel planed sydd wedi orchuddio gyda moroedd, ac mae'n gofyn y cwestiwn, a all holl moroedd y blaned neifion golchi fy nwylo'n lan o'r gwaed yma? Ac mae'n dod i'r casgliad bod gymaint o waed ar ei ddwylo fel y bydd moroedd neifion yn troi yn goch yn hytrach na golchi ei ddwylo yn lan. Darllenes i yn hanes Martin Lloyd-Jones pan ddaeth seicolegydd i'w gyfarfod gydag e. Oedd y boi ma ddim yn Gristion, a dyma fe yn dweud wrth Martin Lloyd-Jones, os bydd Martin Lloyd-Jones yn bol yn dod i weithio gydag e. Ac oedd e'n dweud fe, os gallai i berswadio pob un o fy ngleifion bod ffordd i wybod bod popeth maen nhw wedi wneud yn anghywir yn gallu cael ei gymryd i ffwrdd, fe allwn ni discharge o'r rhan fwyaf o'r cleifion fori. Mae e'n gwestiwn i ni heno, beth ydyn ni'n wneud gyda'r teimlad na o euogrwydd? Beth gallwn ni wneud pan mae'n cydwybod ni yn cael ei dormentio oherwydd rhywbeth ni wedi wneud? Beth gallwn ni wneud pam ni'n dino'n ganol y nos yn chwysu, yn ail ymweld gyda rhywbeth ni wedi wneud, a ni jyst ddim yn gallu cael gwared ono fe mas o'n meddyliau? O'n i'n siarad gyda fy merch wrthos hyn, lot o chi'n abod Anwen, o'n i'n siarad gyda wrthos hyn, o'n i'n gofyn wrth hi'r cwestiwn yma, cwestiwn bach yn ddwfwn falle, o'n i'n gofyn wrth hi, beth fyddi di'n wneud os ti'n wneud rhywbeth a ti'n gwybod bod yn anghywir, beth bydde di'n wneud? Fi moyn i ddweud, rhywbeth am Iesu. A'r ateb ges i oedd, wedyn, byddai'n dino lan. Bod yn ateb dyn i wedi fe. Dwi'n meddwl, breuddwr oedd hwnna i gyd. Mae'n ffain, fi ti'n dino lan a symud ymlaen gyda fy mywyd. So ydych chi erioed i wneud rhywbeth ble mae rhywbeth yn digwydd, neu chi'n dweud rhywbeth, neu chi'n wneud rhywbeth, a chi jyst yn sylweddoli, mae'r ginog yn cwmpo, a chi'n sylweddoli, na. A beth gyntaf chi'n meddwl yw, ydw i chi rewind o hwnna? Os ffordd i stopo'r tab fyna, a jyst gwasgu rewind, a mynd nôl 5 munud, fel bod fi ddim yn neud y peth na fi jyst wedi wneud, bod fi ddim yn wedyn chi'n dod chi'n sylweddoli, bod rhaid i chi wynebu'r canlyniadau o'r hyn chi wedi wneud, mae'n deimlad ofnadw, ydw e? So yn ein testyn heno,
ni'n dod ar draws rhywun sy'n teimlo'n ofnadw am rhywbeth mae wedi wneud. Rwy'n siŵr bod chi gyd yn gyfarwydd gyda hanes Judas, bod e'n un o ddisgyblion Iesu, un o'r 12, bod wedi bod gyda Iesu am 3 mlynedd, bod wedi clywed Iesu'n pregethu, a bod wedi cael y fraint na o clywed dysgediaethau Iesu dros yr amser na. Ond wedyn, fe yw'r un sy'n bradychu Iesu am 30 darn o arian, ond wrth bod e wedyn yn edrych o bellter, mae'n dilyn yr hyn sy'n digwydd i Iesu, mae'n edrych draw o bellter, a mae'n sylweddoli bod Iesu wedi cael ei gondemnio i gael ei ladd, a mae'n dechrau twmlo yn ofnadw mewn tu fewn. Edrychwch ar adnodau 1 i 3, pan ddath yn ddydd, cynllwyniodd yr holl brif offeiriaid a henuriaid y bobl yn erbyn Iesu i roi y farwolaeth. Rwy masant ef a mynd ag efe maith a'i drosglwyddo i Pilate y raglaw. Yna, pan welodd Judas ei fradychwr fod Iesu wedi gondemnio, bu'n edifar ganddo. Mae'n cael y teimlad na. Mae'n newid i feddwl, pan mae'n sylweddoli beth mae wedi wneud. Fi'n siŵr bydd Judas ar y pwynt hyn yn hapus iawn i ddyn o lan a sylweddoli mae breiddwr oedd y cyfan. Neu gallu cael y fraint na, gwasgu stop, rewind, a neud rhywbeth yn wahanol. So falle bod rhaid i chi'n gwybod, fi'n byw yn Ngorseinon, a fi'n gweithio mewn ysgol ym Mhen y Bont. So bob dydd fi'n teithio nôl ymlaen ar y draffordd, mae'n daith o ryw 40 munud os mae traffig yn dda. A bob bore a hwyr wedyn, yn aml, fi'n gwrando ar gwahanol bethau yn y car. A fi'n joio cael David Suchet, so'n gwybod bod rhaid i chi gyda David Suchet yn darllen y Beibl. A mae'n darllen yr NIV ar y Beibl. A wythnos cyn wythnos diwetha, wrth o'n i'n gyrru, o'n i wedi cyrraedd y benod 27. A yn y cyfieithiad Saesneg o David Suchet yn darllen ar y pryd, pan mae Judas yn sylweddoli bod Iesu wedi cael ei gondemnio i gael ei ladd, y term sy'n cael ei ddefnyddio yw, he was seized with remorse. O'n i'n mynd i bregethu rhywbeth arall heno, ond oedd y term na mynd drosodd a drosodd yn fy meddwl i, seized with remorse. Am beth ofnadw? O'n i'n gallu gael e mas o fy meddwl. Chi'n meddwl, mae'r peth yn erchill, ydw e? Mae'r geiniog na'n cwmpo a chi'n sylweddoli be chi wedi wneud. Nawr, mae'n amser i fi gyfaddau rhywbeth. Mae gen i lot o lyfrau adre. Fi'n prynu llyfrau. Fi'n darllen falle penod, falle llai na penod. Fi'n rhoi fe lawr, a fi'n dechrau rhywbeth arall. Wedyn, cyn bo hir, mae rhyw 10 llyfr ochr y gwely. Wedyn fi'n rhoi nhw rhywle arall wedyn, a mae'r llyfrau'n bild o lan a lan. A yn yr haf, o'n i'n meddwl, mae rai llyfrau dy fi fan hyn nawr sydd wedi bod ar y shelf ers dros 20 mlynedd. Os oedd wedi twtio nhw. So, chances yw, i'r mlynedd nesaf, byddai dal ddim yn twtio nhw. A mae rai nhw'n rai gwych fel llyfrau gan y Puritaniaid ac ati. Maen nhw'n lyfrau da. So, o'n i'n meddwl, mae rai fi gael gwared rai o rain. So, o'n i'n gwneud bach o clear out. O'n i'n meddwl, lle gorau fi'n credu i fynd â llyfrau, fela, os mae rhyw lyfrau ydych chi sy'n werth arian, mae'n well mynd nhw draw i Oxfam yn Abertawe, achos maen nhw'n cael prisiau da amdanyn nhw. Dyn nhw'n gwerthu nhw'n 10 pence yr un fyna, maen nhw'n gwerthu nhw'n prisiau da. So llenwys i'r bwtlan llawn llyfrau, gyrru draw i High Street, so mae e fe Oxfam fyna, a oedd dim lle i barco mas i fa, so pases i'r ceir, a mae rhyw fath o Pelican Crossing fath fyna, so parcus i fyna, tynnu nôl, mae'n agos a gallau'r car tu ôl, ond o'n i ar y zigzags fyna. Des i mas o'r car, agor y bwt, a dyma car yn mynd hibo llond camerau. Oedd e'n rhyw fath o parking enforcement cameras dinas a sir Abertawe yn mynd hibo. Beth? So ni bod ma 10 eiliad, a dyma'r car yn mynd hibo. So ni roi'r llyfrau gyd mewn, a ar y ffordd o'n i draw i'r Taliesin Centre gwylio rhyw sioe gyda Anwen a Kevin, a wedyn, gyd o'n i'n gallu meddwl am, oedd wrth o'n i'n cerdded ar draws Parc Singleton fyna, oedd yr anghyfiawnder y peth. O'n i on am 10 eiliad, a maen nhw wedi dala fi nawr siwr o fod, ac ar ryw docyn nawr. Nag o'n nhw'n gwybod fi'n trio neud beth da, fan hyn, roi rhywbeth i'r elusen. A mae hwnna'n picture fi'n credu, o beth ni gyd yn neud, pan ni'n cael yn dala mas gyda rhywbeth, ni'n trio cyfiawnhau fe, nag ni? Ni'n trio cyfiawnhau yr hyn ni wedi wneud, trwy meddwl am esgusodion. So dyma fi fyna, waindo fi lan, yn mynd yn fwy a fwy grac, yn trio cyfiawnhau'r peth a meddwl, os maen nhw'n lafon tocyn i fi, byddai'n gorfod cael ei llythyr iddyn nhw. Falle fi nôl i Oxfam i gael
proof bod fi wedi danfon y llyfrau mewn fyna. Ond ni'n neud o tro amser ydyn ni. Ni'n colli'n tymer. Colli sy'n hymer. Ond dim yma i, oedd e twpsen na, oedd e'n weindo fi la beth bynnag. Ond mae'n ni'n peth tro amser ydyn ni. Ni'n cyfiawnhau yr hyn ni'n neud, a ni'n rhoi bai ar bobl eraill trwy'r amser. A ni'n dod at Judas fan hyn, a'i fod yn deg iddo fe, dwi ddim yn neud na. Mae yn ffrantol lan i beth mae di'n neud ydw e. Mae'n sylweddoli beth mae di'n neud. Mae Judas yn edrych ei hun yn y drych, a mae'n gweld dyn eog. Fi'n cofio blynydde nôl, mae dal yn mynd nawr fi'n credu, Dennis the Menace, cartoon bach, pan o'n i'n tyfu lan, comics oedd dyn ni, oedd comics oedd rhywun, sa'n gwybod, ble o'n i wedi dod, o'n nhw fel o'r 60au, oedd rhyw hand-me-downs o rhywle o'n nhw, a fi'n cofio darllen i'n Dennis the Menace, a oedd llun o Dennis the Menace yn y tŷ, gyda slingshot yn ei law, a mae'n cerdded mewn i'r tŷ, a mae'n dweud wrth ei dad, "You haven't brought me up properly. I broke another window today." Ond mae hwnna'n picture o beth ni fel, na gwe? Chi'n edrych mas ar y byd, mae pawb mor roi bai ar rhywun arall. Bai mam a dad yw e bod fi fel hyn. Dim bai fi yw e. Ffordd maen nhw wedi codi fi lan yw e. Dim yma i. Ni'n byw mewn victim culture na gynni. Bai rhywun arall yw e trwy'r amser. Byth yn bai fi. Byth yn bai fi. A chi'n dod wedyn, a mae hwn yn syndod, o'n i'n paratoi hwn, bore yma, ni'n edrych ar eich Facebook chi, sylweddolus i, os chi'n dilyn cynllun darllen yn y capel fan hyn, bydd chi wedi darllen fy mhwynt nesau i, ddôn heddi fi'n credu, yn Jeremia penod 6, le mae'n dweud, "A oes arnynt gywilydd pan wnaent ffieildra, dim cywilydd o gwbl, ac ni allant rido." Dim cywilydd o gwbl. Dim yn grido ragor I dynod. They've forgotten how to blush. Wedi mynd mor bell. Os fi'n dweud celwydd, os fi'n dweud wrthych chi, bod chi wedi dweud celwydd, rydyn nhw'n taro chi o gwbl, neu ydych chi'n cyfiawnhau fe? White lie oedd hwnna. Mae pawb yn ei white lies. Mae pawb yn dweud pethau weithiau. So yn gallu bod yn onest trwy amser, mae'n offendo pawb. Neu os fi'n dweud wrthych chi, beth neu bu chi'n yn gwylio stwff na ar y we, neu ar y television neu beth bynnag? Mae pawb yn gwylio nhw'n stafell athrawon, neu gyd maen nhw'n siarad yn stafell athrawon. Mae pawb yn gwylio fe. Mae'n hollol naturiol I wylio pethau fel yna. Os ych chi'n parhau I gyfiawnhau eich gwendidau, I gyfiawnhau eich pechodau, does dim gobaith. Does dim gobaith. Mae Judas fan hyn ar y ffordd, ydw fe. Na pam, mae mor tragic. Mae ar y ffordd, mae ar y llwybr na, bydd pob pregethwr y moyn I chi fynd arno. Mae wedi sylweddoli ei feiau. Mae wedi sylweddoli beth mae wedi yn wrong. A mae ar y ffordd, ydw fe. Ond beth mae'n ei nesaf? A dyma I gamgymeriadau. Beth mae'n ei nesaf adnod 3? Aeth ar 10 darn arian yr 20, yn ôl at y prif affeiriaid a'r heniriaid, dywedodd, pechais trwy fradychu dyn di-eog. Mae'n sylweddoli bod hi'n rhywbeth ofnadw. Mae wedi bradychu dyn di-eog. So oherwydd hyn, mae'n rhywbeth hollol naturiol. Chi'n teimlo'n wael beth chi'n neud. Chi'n moyn neud e'n iawn. Chi'n moyn mynd nôl. Chi'n moyn sortio fe mas gyda'r person. So dyma fe mynd nôl. A mae'r pwynt hyn yn pwynt mwyaf pwysig fynd I weid heno. Mae iachawdwriaeth yw ddarganfod mewn person, nid mewn gweithred. Os nad yw'r weithred yn arwain chi at berson, does dim gwerth ynddo fe. Mwyn eich chi'n iawn gyda Duw. Mae'n rhaid i'ch gweithred arwain at berson. Mae'n rhaid iddo fe arwain at Iesu Grist. Fe yw'r unig un sy'n gallu achub, fe yw'r unig un sy'n gallu cymryd eich beiau I ffwrdd, fe yw'r unig un sy'n gallu dweud wrthych chi gyda sicrwydd, mi fydd ydi gyda fi ymaradwys yr eiliad ti marw. Yn ôl y sôn, fe aeth bobl at y proffed Mohammed a gofyn wrtho, beth sy'n mynd I ddigwydd I ni ar ôl ni farw?
A'r ateb mae Mohammed yn dweud nhw yw, so'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd i chi, a so'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd i fi. Chi'n cymharu hwnna gyda Iesu Grist, le mae'n dweud, fi yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Sneb yn dod at y tad, ond trwy o fi. Mae iachawdwriaeth i ddarganfod mewn person, nid mewn crefydd, a dyma'r pwynt lle mae crefydd ar draws y byd yn mynd o'i le. Mae'r anhelaeth o bobl, hyd yn oed pobl sy'n galw eu hunain Gristnogion, maen nhw'n mynd o'i le ar y pwynt hyn fan hyn. Le maen nhw'n meddwl bod rhyw werth yn yr hyn maen nhw'n neud yng ngolwg Duw. So, cyn yr haf, o'n i wedi cael clywed adroddiad gan genhadwr yn y capel yn y cwrdd gweddi, genhadwr o India. A oedd e'n sôn am rhywbeth beth welodd e mas fanna. Roedd dyn yn cerdded o un man i man arall, a oedd y pellter bell ofnadw. A beth oedd e'n neud, oedd e'n cymryd un cam ymlaen, oedd e'n gweddio am faddeiant am ei bychodau, oedd e'n cwmpo i bengliniau, oedd e'n ymgrymu i'r llawr, dal yn gweddio, oedd e'n codi ar ei drad, cymryd un cam arall mlaen, mynd nôl lawr ei bengliniau, mynd yn fflat ar ei wyneb ar y llawr, gweddio trwy'r amser, codi nôl ar ei drad, a dyma ble oedd e. Yn trio wneud rhywbeth i blesio Duw. Trio wneud rhywbeth mwyn cael maddeiant am beth bynnag oedd e wedi wneud. Mwyn cael ei gydwybod yn dod yn lan. Mae'n codi ar ei drad, me lawr, holl ffordd ar draws. Bydd i benglini fe siw, fan gleisiau i gyd ebyn amser gyrraedd le bynnag oedd e'n mynd. Dim gobaith, dim sicrwydd, dim gair wrth Dduw i ddweud os oedd o beth oedd wedi wneud yn cael ei dderbyn neu ddim. A mae Cristnogion yn aml, neu pobl sy'n galw yn y Cristnogion yn aml, yn cwmpo yn yr un trap wrth feddwl, os wnawn nhw rhywbeth, bydd Duw yn hapus gyda nhw. Ac falle bydd e'n erbyn. Fi'n teimlo'n wael. A fi'r capel. Na i wylio rhywbeth crefyddol ar teledu. Na i roi rhywbeth i ryw elusen. Na i lenwi bocs a danfon y mas i rywun sy'n llai ffodus na fi. Na i bigol yn y Beibl. Darllen cwbl o adnodau'r dydd. Ond os nad yw'r gweithredoedd na, yn arwain chi at berson, dyn nhw'n werth dim byd yng ngolwg Duw. Chi'n gwastraffu'ch amser. Y gorau chi'n mynd i gael fyna, yw false reassurance, false peace, dwi'n mynd arwain at dim byd. So heb Iesu Grist, does dim iachawdwriaeth. Dim ond un ffordd mae Duw wedi ei gynnig i ni, mynd i ddod mewn i berthynas gydag e. Does dim iachawdwriaeth o gwbl tu fas i Iesu Grist. So mae un pwynt pwysig i nodi fan hyn. So wrth ni edrych ar Judas, mae'n trio wneud rhywbeth a mae'n gwneud y sefyllfa'n iawn. A mae'n am beth da, nag yw e? Os fi'n neud rhywbeth cas i un o'r chi fan hyn, a fi'n sylweddoli pan fi'n mynd gytre, dyle fi ddim digwydd, pam ni'n nes i na nawr? Mae'n beth da i ddod nôl a sortio mas, nag yw e? Trio wneud y peth iawn. Os fi'n dwyn rhywbeth wrth chi, fi'n rhoi fy nôl. Ond, y broblem fan hyn yw, pan chi'n darllen y Beibl, mae Judas fan hyn, mae wedi cael y trefn ffordd wrong round. Mae iachawdwriaeth yn dod gynta, chi'n cael cychwyn newydd, mae Duw yn newid eich calon chi, a wedyn mae'r gweithredoedd yn dod. So os chi'n meddwl, mae sawl enghraifft o hyn yn y Beibl, os chi'n meddwl am rhywun fel Zacchaeus, boi bach, mae'n gweld Iesu, mae'n dringo lan y goeden, mae'n gallu gweld yn bellach, wedyn y gwe. Mae'n gweld Iesu dod, mae Iesu'n cyrraedd gwylio'r goeden, weithio fi mae'n dod at i adreg a te, no? Dyna lawr. Mae Zacchaeus wedyn yn cwrdd â Iesu, mae'n cael ei fywyd wedi newid, mae Iesu roi maddeiant iddo fe, mae'n rhoi dechrau newydd iddo fe, a wedyn o ganlyniad i na, mae wedyn yn troi at Iesu, mae'n dweud, arglwydd, fi'n mynd i roi hanner o popeth sydd gyda fi i'r pobl tlawd. A pob person fi wedi twyllo, byddai'n rhoi 4 gwaith beth bynnag fi wedi twyllo, nôl iddyn nhw. Felly mae'n cael ei achub, mae wedi cael iachawdwriaeth,
Mae Iesu newid I galon a wedyn y canlyniad wedyn, y ffrwyth wedyn, yw bod e'n mynd a wneud rhywbeth. Bod e'n trio wneud pethau'n iawn. So mae iachawdwriaeth I ddarganfod mewn person, dim mewn gweithred, ond ar ôl derbyn iachawdwriaeth, mae'r gweithredoedd yn dilyn. Maen nhw'n dod wedyn. Felly, wrth edrych ar Judas, ni'n gweld, mae'n ei dau beth. Mae'n sylwi ar ei bechodau, mae'n teimlo'r faich trwm na ar ei swyddau, o beth mae wedi'i wneud, a mae'n trio wneud rhywbeth amdano fe. Sylwch I bwy mae'n mynd. Mae'n mynd i'r boes crefyddol, nag fe? Mae'n meddwl, mae'n mynd nôl, ond y pobl mae'n mynd at yw'r bobl sy'n aberthu anifiled mwyn dangos darlun i'r bawb sy'n byw o gwmpas o beth mae Iesu Grist yn mynd I gyflawni ar y groes. Dyna'r holl pwynt yr system I gyd. So maen nhw fyna wedyn yn aberthu anifiled I ddangos I bobl, mae un yn dod sy'n mynd I gael ei aberthu a bydd pawb yn gallu cael ei wneud yn lan ynddo fe. Mae'n mynd at nhw sy'n fod I gyhoeddi gobaith i'r byd a drychwch arnyn nhw. Adnod 1, maen nhw'n cynllwyno yn erbyn, maen nhw'n cynllwyno yr holl offeiriaid a henuriaid y bobl yn erbyn Iesu roi I farwolaeth. So mae llwyth o'n nhw. Ac I maen nhw'n neud, I tri cynllunio, sut ni'n mynd I ladd y boen. Chwarae y boen sy'n mynd rownd a mae'n iachau pobl, a mae'n cael pobl nôl yn fyw sydd wedi marw. Mae'n mynd rownd, mae'n dysgu pobl sydd wedi garu gymdogion. Ni moyn lladd fe. Mae'n mynd ar y nyrs ni. Mae eisiau cael gwared ono fe. Mae'n dangos ni lan. So mae Judas yn mynd nôl at nhw, a mae wedi torri galon. Mae hwn yn tragic. Mae wedi torri galon. Mae'n sylweddoli, mae wedi pechu. Mae wedi gwneud rhywbeth ofnadw. A drychwch ar ei ymateb nhw. Mae ymateb nhw'n disgusting ydw e. Mae Judas yn dweud, pechais, trifrydychu dyn di-eog. A beth maen nhw'n dweud? O beth i'n ai ni? Ryngo ti a hynny. Ryngo ti a dy bethau. Pan ti dod at ni yna? Pan ti fan hyn? So ni'n diddordeb â ni yna? A wedyn, dychmygwch nawr heno bod rhywun dod mewn fan hyn, a falle bod problem gyda alcohol dyn nhw beth bynnag, neu mae rhywun problem dyn nhw. A maen nhw'n teimlo'r faich na bod nhw'n moyn bod yn iawn gyda Duw. Maen nhw'n gwneud beth anghywir, maen nhw'n moyn gwybod bod yr hyn maen nhw'n gwneud yn anghywir yn gallu cael ei gymryd I ffwrdd. A bod rhywun mewn fan hyn, un o'r arweinwyr mewn fan hyn, yn gweithio y person na, pan ti'n dod fan hyn, de? Mae peth yn angredadwy ydw e. I ble arall dyle fe fynd? Os mae'n byw rhwng fan hyn. Wrth gwrs dyle fe ddod fan hyn. Fan hyn I fod yw'r lle'r gobaith I bawb. I wybod am yr Iesu sy'n mae Iesu'n gallu cymryd eich beau chi ffwrdd. Mae Judas fan hyn, mae mewn lle ysbrydol gwell na'r boes crefyddol yma. A mae hwn wedi bod yn mynd rownd a rownd am hynny wrth os bethau, jyst yn meddwl beth yn y byd yw'r broses o fod yn offeiriad neu fod yn yr boes crefyddol yma, ble chi'n benni lan gyda calon mor galed, fel bych chi'n gallu trin rhywun fel hyn. Mae'n ofnadw ydw e. Mae rai bod cydwybod nhw wedi cael ei wasgu lawr gymaint dros blynyddoedd a blynyddoedd. So dychmygwch nawr bod chi'n cael eich job gyntaf, chi'n 20 oed, gwedwn ni, a chi'n cael eich job gyntaf, a wrth bod chi'n mynd, chi'n ifanc, chi bach yn naif, chi'n dysgu mlaen I gael i weithio, a bach arian poced. A mae'ch bos chi'n dechrau dweud chi, reit, fel un ni'n neud pethau fel hwn fel un. So, fi'n cofio rhywun blynedd yn ôl, ni'n gweithio y hotel blynedd yn ôl, a mae'r bos yn dweud fi, a fi'n mynd mas nawr, os mae nghariad i'n ffono Gaerdydd, mae rhaid ti weithio fe, bod fi'n y gwely, reit? Be chi'n neud pan chi'n clywed beth fel yna? Neu dychmygwch bod rhywun yn dweud chi, reit, pan ti'n neud yr account diwedd y dydd na'r beth sy'n y til, tyna mas 50 pint, pa'r hwnna lawr yn swyddogol ar y accounts fan hyn nawr, tyna mas 50 pint, nawn ni rannu 25 yr un. Ni'n heiddi fe, mae'r bos mor greulon ag fe. Y tro gyntaf byddwch chi'n neud na, be chi'n teimlo'n eog, be chi? Be chi'n mynd adre yn teimlo, beth fi di wneud?
diwrnod y nos, fi di dwyn. Gydag amser, os chi'n neud na bob dydd neu bob wythnos, gydag amser, chi jyst yn neud so chi'n teimlo'n byd ragor. Gyda mwy o amser, mae rhywun arall newydd yn dechrau. Nawr chi yw'r hen boi sy'n dweud y boi newydd, dyma'r ffordd ni'n neud pethau rhwng fel hyn. Achos mae cydwybod chi wedi cael ei caledu dros amser hir ydw e. A nawr chi'n derbyn. Ni'n dweud celwyddau fyna, mae'n ffain. So mae'n cael y bos mewn trwbl. Ni'n dweud bach, ni'n heiddi fe. Dim ond 10 pint yr awr, mae'n roi i ni. So dychmygwch y broses, gyda'r boes crefyddol yma, o pobl ifanc di niwed nhw mewn i'r proffesiwn, a gyda'r amser, maen nhw'n caledu siwd gymaint fel bod neb yn neud dim i helpu Judas. Mae'n cerdded mewn, ond wedi torri galon. A maen nhw just, beth yna i ni? A wedyn, mae'r dan gweithio i ddod na gwe. Mae just mor desperate, mae'n twli'r arian mewn i'r deml, a mae'n cerdded mas a mae'n mynd â lladd i hun. Dychmygwch bod chi fyna fel bystander, yn sefyll yna, yn gwylio hwn i gyd, a chi'n un o'r boes crefyddol, chi'n gwylio fe, pa mor galed sydd chi fod, bod na ddim yn effeithio chi o gwbl. Bod chi just yn sefyll yna, chi'n gweld hwn i gyd yn acto mas o flaen chi, a beth sy'n digwydd wedyn? Ar ôl na, os mae'n digwydd fan hyn, gwedwch bod rhywun yn mewn hyn a mae rhywun yn gweud na, mae'n mynd mas, mae'n lladd un. Fi'n gobeithio byddwch chi yn cwrdd gweddi, bydd pawb yn dagre. Achos mae mor ofnadw ydw bydd pawb yn cael ei dorri fel bydd chi just desperate. Beth yn y byd, beth yw'r pwynt ni fod, mae'n well cael drysau. Mae'n well cael drysau bod ni ddim yn agor os mae'n agfeth mae pobl yn gweld pan maen nhw'n dod yma. Ond i gyd maen nhw'n wneud, maen nhw'n mynd i codi'r arian lan, a maen nhw'n cael rhyw fath o committee meeting a meddwl, reit, beth yw'n mynd i'r arian ynddo? So mae gyda ni'r arian un nawr, so ni'n gallu fod nôl yn y pot, achos arian gwad, yw'n cael defnyddio i frydychu rhywun. Ond nhw sy'n cael mas o pot yn lle cyntaf i roi i Judas. Mae'n hollol crazy ydw e. A wedyn maen nhw'n meddwl, i gos nawr ni, mae rhywun yn cael syniad, ond ni brynu ca, a wedyn os mae rhywun yn marw sydd ddim yn lan, ond os nhw'n gallu cael ei gladdu yn y lle, yn y man hyn, gallen nhw'n cael ei gladdu mas fyna wedyn. Mae hwnna'n good idea, ydw e. A pawb yn symud ymlaen gyda'i bywydau. Mae nhw mor galed. Sneb yn poeni dim am Judas, sneb yn poeni dim am ei enaid, sneb yn poeni dim o gwbl am y pobl i gyd sy'n byw roundabout. Mae'r peth yn ofnadw. A beth sy'n tragic, a draws Cymru heno, beth sy'n tragic yw, mae llefydd fel hyn yng Nghymru heno. Le mae pobl yn dod at ei gilydd, so nhw'n gwybod yr efengil. Sneb yn pregethu am Iesu, y marw am ei pechodau ar y groes. Pan ni'n tyfu lan, pobl yn y capel yn y pentre, ond nhw'n cario Beibls mawr lawr y stryd, edrych lawr ar bawb arall, ond nhw'n meddwl yn well na pawb. Os oedd rhywun yn mynd mewn, wedyn oedd yn stryglo gyda rhywbeth, bydd nhw'n cael ateb, bydd nhw'n cael un ateb, mae'r boes crefyddol yn rhoi fan hyn. Bo beth yw'n ein ni, cael ei sortio dy hun mas. So mae'n well bod y capel yna'n cael lawr i gyd, bod pobl ddim yn mynd mewn a edrych am gobaith wedyn, bod nhw'n mynd i'r llefydd le mae gobaith dal yn cael ei bregethu. Bod dal gobaith gyda nhw. So felly, ni wedi edrych ar y bradwr, Judas, ni wedi gweld ymateb y boes crefyddol, so le mae'r ateb i ni heno? Dewch i ni edrych ar y lleidr. So cwpl o oriau'n ddiweddarach ar ôl i Judas ladd ei hun, mae Iesu ar y groes. Wrth iddo farw, mae'n cymryd y gosb am yr hyn ni wedi wneud yn anghywir. Mae'n cymryd y gosb am y pechodau ni. Pethau ni dyd yn anghywir, mae e'n dioddau amdanyn nhw. Fel bod ni ddim yn gorfod dioddau amdanyn nhw os ni'n dod ato fe. Ar bob ochr i Iesu wrth iddo farw, mae 2 leidr cael ei groesoelio gyda ge. Un ar y dde ac un ar y chwith. Mae un ohonyn nhw'n gwneud hwyl ar ben Iesu gan ddweud, ond i ti yw'r Meseia, achub dy hun. Be ti'n ei lan fan hyn os ti'n Meseia? Achuba dy hun, dera lawr o'r groes na. Ond mae'r llall yn ateb, a mae'n rhoi stŵr iddo fe. A mae'n dweud, nag os ofn diw arna ti, a tithau dan yr un ddedfryd, i ni, mae hynny'n gyfiawn, ni'n deserfo bo lan fan hyn, dyna beth yw'r cost ni fod cael, ni wedi gwneud pethau drwg. Ond dwi ddim wedi gwneud dim byd o'i le.
A wedyn, mae'n troi at Iesu, a mae'n dweud, Iesu, cofia fi pan ddoi i'r deyrnas. Cofiwch nawr, nid yw iachawdwriaeth i ddarganfod mewn gweithred, mae ei ddarganfod mewn person. Mae'n troi at Iesu a mae'n dweud i enw fe. Mae'n siarad ag e. Iesu, cofia fi. Beth mae'r lleidr yn gwneud ar y groes? Mae'n sylweddoli bod e'n euog. Mae'n heiddi gael ei ladd am beth mae'n wneud. Mae'n sylweddoli nad oes unrhyw obaith ganddo i wneud unrhyw beth er mwyn ennill ffafr Duw. Beth mae'n gallu wneud wrth mae'n hongen ar y groes? Dim byd, mae'n stac ar fe. So mae'n dim byd i ennill ffafr Duw yn ar y pwynt na. So mae'n troi ei olwg at y person, yr unig berson sy'n gallu achub e. Iesu. Mae'n credu bod Iesu mynd i ddod nôl y farwolaeth i deyrnasu. Cofia fi pan ti'n dod nôl. Ac mae Iesu yn ateb yn syth. Yn y capel yn y bryd, ni'n darllen, mae grŵp o ddynion cwrdd â cwbl o weithiau, unwaith y mis, neu bod wech wythnos, a ni'n darllen gwahanol lyfrau. A hyn o bryd ni'n darllen J.C. Ryle, Holiness. A mis diwetha, o'n ni'n darllen penod a mae'n sôn am y lleidr ar y groes. A fi wedi cyfieithu rhai'r pwyntiau, mae J.C. Ryle yn dweud hyn amdano fe, a mae'n wych. So'r foment mae'r lleidr yn galw mas at Iesu am iachawdwriaeth, beth yw'r ymateb? Mae Iesu'n ateb yn syth. Mae Iesu'n siarad yn garedig gydag e. Mae'n rhoi sicrwydd iddo fe. Byddai gydag ef y diwrnod hwnnw ymharadwys. Mae Iesu'n maddau iddo fe'n llwyr. Mae Iesu'n ei lanhau'n llwyr oddi wrth ei bechodau. Mae Iesu'n ei dderbyn yn drigarog. Mae Iesu'n rhoi ei gyfiawnhau yn rydd. Mae Iesu'n ei godi'r dyn ma, mae e wrth gatiau uffern. A mae Iesu'n godi fe reitlan. A mae'n rhoi teitl o agoniant iddo. A mynd ag eir nefoedd. A chi'n meddwl am bobl crefyddol heddiw ar draws y byd, yn meddwl bod nhw'n gallu neud rhywbeth i ennill ffafr Duw, mae'r peth yn hollol wirion ydw e. Beth na byd ni'n gallu neud i ennill ffafr Duw, i cael gwared o pethau drwg ni wedi wneud, so fe'n neud sens na gwe. Pam bydd Duw yn impres gyda fi'n dod i'r capel, pam bydd yn impres os fi'n rhoi faren i ffwrdd, fe sy'n bia popeth anyway. Di'r peth ddim yn ei synwyr. Chi'n edrych ar Judas, a mae'r peth yn tragic ydw e. Oedd wedi bod gyda Iesu am 3 mlynedd, oedd wedi clywed Iesu'n dysgu ac yn dweud yn glir bod e'n mynd i farw ar y groes am bechodau'r byd a 30 olynol mae'n mynd i ddod nôl yn fyw. Oedd wedi cael y fraint mwyaf mae bron unrhyw berson eriod wedi cael i bod gyda Iesu'r holl amser na. Ond eto, chi'n gallu bod mor agos a mynd i golled. Chi'n edrych ar Judas, oedd e mor agos. Oedd e'n teimlo'r faich yna beth oedd e'n yn wrong. Ond oedd e'n meddwl gallai wneud rhywbeth. A mae'r boes crefyddol ddim yn rhoi unrhyw helpu. Oedd e'n meddwl nhw wedi gweithio fe. Ni'n mynd i aberthu am 9 o'r gloch neu beth bynnag. Cofia mae rhywun yn mynd i ddod i farw'n dy bechodau di, edrychaf na fe, mae ar y ffordd, hyd yn oes bod nhw'n meddwl Iesu yw e. Nath yw'r job nath nhw fod wneud. So heno, taflwch eich golwg heno at Iesu Grist, sy'n cynnig iachawdwriaeth llawn yn rad ac am ddim. Sef rhaid wneud dim byd amdano fe. Chi'n galw mas fel y lleidr ar y groes. Iesu, cofia fi pan ti'n dod nôl i deyrnasu. I fe nôl at gwestiwn Macbeth, a all holl moroedd y blaned neifion golchi fy nwylo yn lan. Wrth droi eich golwg at Iesu, fewnewch ddarganfod yn geiriau Eseia, os ydych pechodau chi'n goch llachar, gallen nhw droi'n wyn fel yr eira. Os ydyn nhw'n goch tywyll,
Gallen nhw fod yn wyn fel gwlan. Mae na obaith. Os ydych chi'n teimlo faich na o pethau chi'n neud yn anghywir, os chi'n teimlo fel Macbeth yn y ddrama yna, bod dim gobaith, mae gobaith yn Iesu Grist heno. Gawn wyddio. Diolch i ti, Arglwydd Dduw, dy fod ti wedi gwneud ffordd i ni i fyw gyda cydwybod clir. Ti wedi paratoi ffordd o gymryd ein beiau i gyd i ffwrdd. Ti wedi creu ffordd fel ein bod ni'n gallu mwynhau bywyd tragwyddol gyda ti. Please helpa ni beidio trysto'n unrhyw beth ni'n neud. Helpa ni i droi at Iesu i dderbyn maddeuant llawn. A ni'n gofyn hyn yn ei enw ef. Amen. Da ni'n mynd i ganu yn emyn nesaf. Mi glywed dyner lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau gyd yn afon Calvary.
O Iesu, plis cofia ni. Falle bod rai mae heno sydd yn gwyddion am y tro cynta. Cofia fi. Diolch i ti am beth ti wedi wneud ar y groes er fy mwyn ni. Falle bod rai mae heno sydd fel Samson wedi troi ffwrdd ar ryw bwynt. Gwyddio yr un weddi. O arglwydd, cofia fi. A ni'n diolch i ti Dduw. Pan mae rhywun yn dod at y ti, ti'n ateb yn syth. Ti'n barod i faddau. Ti'n barod i ddod yn nes. A ni'n gwyddio heno a bydde di'n dod yn nes wrth i ni ddathlu dy farwolaeth di ar y groes wrth cymryd y cymundeb gyda'n gilydd. A ni'n diolch i ti am yr hyn wyt ti wedi wneud droston ni. Yn enw Iesu Grist y Fab. Amen.